E pīpī whakaao atu ngā manu kōrero o te motu e mohi ana koutou ināianei ki te rohe o Whanganui, arā, ki te Taumāhekeheke kua eke nei ki tōna tau 60. Me te aha, e hoki ana ngā mahara o ētahi o ngā tautōhito pēnei i a Tāmati Wāka nei ki te wā i a rātou e haruru ana i te atamira. Anei te pūrongo a Mokonuiārangi Edmonds nō Pūkaea. Kei a koutou te mana. Ko ngā mātāwaka o te motu, kua ū mai nei ki ngā pāpāringa o Te Awa Tupua. Kua roa te wā e tatari ana a Te Kāhui Maunga ki tēnei tū kaupapa, engari he koanga ngākau. Kei te harikoa te rohe, kua tae mai ngā kura o te motu ki waenganui, ki runga hoki i a tātou. E mōhio ana koutou. Koia tēnei ko ngā manu kōrero o te motu, kua eke nei ki tōna tau. 60. Ko te rerekētanga o ēnei tāima ki tērā wā, tokomaha ngā kaumātua i tatū mai ā-iwi nei ki te tautoko i tēnei taonga te manu kōrero. E 59 ngā kaikōrero, kotahi tonu te kaikōrero kei roto i ngā wāhanga e rua, nō Te Pei Te Hurinui Jones me Te Korimako, nō Te Tau Ihu o Te Waka a Māui. Ko tōku ranatiratana kai roto i taku reo tapu. Ahakoa kua 60 tau te kaupapa, kua 30 tau e tamō ana i tēnei rohe, me te aha e hoki ana ngā mahara. Ko au tētehi o ngā kaikōrero mō Te Whanganui-a-Tara, ā, he kaupapa nui tērā i taua wā, i te ora te kāinga nei, i ngā kuia me ngā koroheke. Hoki nei ngā maara ki te wā i tū ai te waka taetae ki konei, ko au tērā hei kanohi mō tēnei rohe. Ki te au i a Paddy McGarvey, koia te toa i tērā tānga, tatū atu ki a Te Waipounamu teina kore, ka tuarua. Ko tētahi wāhana i roto i āna kupu e kī ana. Koirā hoki te tau i puta tuatahi ai te ihu o Tāmati Wāka, uri o Mātaatua. Ngā whakatae, hoa whakataetae i tērā wā, na ko Che, ko Che Wilson, koia te hoa whakataetae o Pāteri, ko Julian Wilcox anō hoki tērā, koirā waku hoa tauwhāinga, ahakoa he tuakana ake rātou i a au, ana ka, ka toa i a, i a Pāteriki, Te Pei Te Hurinui i tērā tau, 33 tau ki muri tērā. Heoi anō, he whakawā te mahi i tēnei wā, me te aha koinei tā Pere e kimi nei. E kimi ana ahau i te Māori nei o te tuku, i ngā kōrero, i ngā kupu, otirā i te auaha. Oti ake, i rere ngā kōrero a ngā teina o te whakataetae i tēnei rā, hei āpōpō, ko ngā tuākana, Mokonuiārangi, Haerehuka Edmonds, Pūkaea.